Croeso chi yma i'r Gell. A ni wedi cyrraedd diwrnod hira'r flwyddyn. Mae'n Alban Mehefin. A ni'n gallu mwynhau mi nos a'r golau yn parhau yn hir i fewn i'r nos. Ond wrth gwrs, di'r golau ddim yn parhau trwy'r nos. A fel y gwir rhai ohonoch chi sydd wedi bod yn dilyn y myfyrdodau hyn, mae gen i gamera i fedru tynnu lluniau yn y nos. Ni brynes i hwn mwyn cael golwg ar y drinogod sy'n ymweld a'n gardd ni yn gyson. A mae ddiddorol bob bore mynd i nôl y camera bach a gweld beth sydd wedi bod heibio. Mae gen i sawl llun a ffilm mewn gwirionedd o'r drinogod bach yn dod yn yfed dŵr, yn mentro mewn i'r cwt bach dwi wedi adeiladu. Caffi tigidwt dwi'n ei alw fo. Ac ambell i noson mae yna gath hefyd wedi ymddangos a mae yna ambell i dderyn wedi bod heibio. Ond tua diwedd wthnos diwetha, wrth i mi edrych ar y lluniau o'r noson cynt, dyma chi chydig bach o syndod. Nid meistres tigidwt a'i theulu oedd i bod, na Myrsen ei gath, ond tro yma roedd Siôn Blewyn Coch wedi galw heibio. A dyna chi gynnwrf. Dyma lle gwelwn ni yn cymryd llymaid o ddŵr, yn chwilota yn y glaswellt am beth allai fod yno, yn aroglu'r bwyd sydd yn y cwt nad oedd yn gallu cael ato. Ac na fedrwn weld y lliwiau am y camera nos ydy hwn. Eto yna rhywbeth braf am ei weld o yn gardd ni. O'n i ddim beth i'ch agwedd chi at lwynog. A'i cyfaill ydi o, neu gelyn. Os ydych chi'n ffarmwr yn magu wyn, neu os ys gynnwch chi ieir yn dodwy, yna ydych chi'n falch iawn o weld Siôn Blewyn Coch neu Sian Slei Bach yn dod heibio. Ond os ydych chi'n hogyn tre fel fi, yn mae gweld llwynog fel hwn yn beth digon cynhyrfus. Mae'n braf meddwl fod bywyd gwyllt yn ffynnu. Mae yna sôn fod yna lygod mawr yn yr ardal, felly mae gweld llwynog a hwnnw yn ystyried llygod mawr fel rhan o'i ddeiet yn beth digon positif. Gallwn ni feddwl hyd yn oed amdan gweld y llwynog fel gweld cyfaill. Felly, ai Siôn Blewyn Coch sydd yno? Neu ai Sian Slei Bach wedi dod i greu trwbl. Wel, os i hyn yn wir am lwynog, mae'n gallu bod yn wir am bethau eraill hefyd. Yn enwedig, falle, sy'n ni sôn am amgylchiadau bywyd. Maen nhw'n gallu ymddangos weithiau fel cyfeillion a weithiau fel gelynion. Mae bywyd yn gallu bod yn braf tu hwnt, ond mae pob un ohono ni yn profi troeon anodd ar adegau. Pethau sy'n ymddangos yn rhwystrau, fel yn bod ni'n methu mwynhau bywyd yn llawn. Maen nhw'n dod fel gelynion, a da ni yn mynd yn flin, da ni yn ddigalon. Ac eto, dan rhyw drefn rhyfedd, mae'r pethau anodd yma'n gallu troi allan i fod yn fendith, hyd yn oed yn gyfeillion. Un o'r enghreifftiau mwyaf amlwg o hyn dwi wedi dod ar ei traws ydy hanes rhywun fel Johnny Erickson Tada. Y ferch, 2 ar 15 oed yna oedd yn mwynhau bywyd llawn pan gafodd ddamwain wrth ddeifio i mewn i'r môr, a'r ddamwain honno yn ei pharlysu hi o'i gwddw i lawr, a hithau wedi gorfod treulio gweddill ei hoes mewn cader olwyn. Rwan, dwi ddim am leihau'r poen, y dioddau, yr iselder nath i brofi wrth geisio dod i delerau efo i sefyllfa. Ond yn ôl i chyfaddefiad ei hun, mae'r gader olwyn yna fyddai'r mwyafrif ohono ni yn ystyried ddim byd ond gelyn wedi troi allan i fod yn gyfaill, mae hi'n ei dweud. Wedi dod yn fan lle mae wedi darganfod gras Duw ar waith, a hithau wedi cael bywyd lle ar y naill llaw mae wedi dod i brofi daioni Duw mewn ffordd na fyddai byth di gwneud heb y ddamwain honno. Ac ar y llaw arall, mae wedi cael bod yn fendith i filoedd, yn gymorth i bobl anabl mewn llu o wledydd, yn gwellai amgylchiadau nhw, ond hefyd
yn gymorth i lawer ddod i brofi gras Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn wir, mae wedi sgrifennu llyfr, A Place of Healing ydy enw'r llyfr mae gennai fan yma, am y lyfr arbennig iawn lle mae'n sôn am ei phrofiad o ymgodymu a'i dioddefaint a dod i weld na chafodd iachad i'w chorff, eto i bod i wedi profi rhywbeth arall. Duw ar waith yn iachau ei chalon o bethau gwaeth nag anabledd corfforol. Y gader olwyn honno ydy'r man lle mae wedi profi realiti cariad Duw, wedi dod i fod nabod ac wedi cael ei gwneud yn fwy tebyg i'w gwaredwr. Pan fydd troeon anodd yn dod ar yn traws ni, mi fedrwn ni gwyno a dyna nieddiad i yn aml iawn mae rai mi gyfadde. Rhaid ni deud ti am y gelyn sydd wedi dod i sbwylio pethau. Ond mi fedrwn ni yn hytrach weld y cyfan fel cyfle i Dduw siarad efo ni am ei ddaioni a gweithio ynddo ni i droi'n gelyn gweithaf hyd yn oed yn gyfaill, yn fendith. Oherwydd Duw felly ydy'n Duw ni. Y Duw ddaru droi digwyddiad gweithaf yn hanes y byd, croeshoelio i fab Annwyl, yn fendith, y fendith fwyaf welwyd erioed, yn iachad i dyrfa na ellir ei rhifo o rai wedi cael ei iachau o bob clwy ac aflwydd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n mynd gwybod beth sydd o'n blaen i heddiw. Ydy'n mynd i fod yn ddiwrnod hawdd neu ddiwrnod anodd. Ac eto, da ni'n diolch dy fod ti yn agos ato ni trwy'r cyfan. Da ni'n gallu credu am i ti yn caru ni ddigon i ddanfon dy fab i'r byd. Da ni'n gallu credu, gallu di droi unrhyw amgylchiad, yn amgylchiad lle wyt ti'n dod i mewn, ac wyt ti'n gallu yn bendithio ni, yn harwain ni, a dangos i ni fwy o dy gariad. Felly ysgweli di fod na, neu di yn cynnal ni heddiw. Yn arbennig, yn gweddio dros y rhai sy'n wynebu profiadau anodd yn ystod y dydd. Gad i'r diwrnod fod yn diwrnod lle da ni'n edrych yn ôl arno wedyn a dweud, ie, mi fues ti'n agos, mi fues ti yma, mi fues ti droi'r cyfan, yn elw ac yn ogoniant i denw dy hunan, ac yn ddaioni mawr i ni. Amen. Wel, yng ngorchwil nesau ydy mynd allan i weld y camera i weld beth sydd wedi bod heibio neithiwr. Ond yn y cyfamser, cymwch ofal a dowch yn ôl eto am fyfyrdod arall.